EM framundan á að skella sér til Frakklands? Það svona spurning, það allar líkur á því, já. Hvaða væntingar ertu að gera til liðsins? 16 liða úrslit. Dettu út í 16 liða úrslitum? Já, það fer eftir á móti hverju við draugumst þar, sko. Það einhverstaðar verða væntingarnar að liggja. Væntingarnar hjá mér, ef við náum 16 liða úrslitum, þá erum við í toppmálum. Fólk vill kannski segja að við höfum svona stóri sigurinn sé kominn, en við viljum svona alltaf sjá þá, þú veist, ganga sem best. Þú segir að við förum auðvitað upp úr reilinum? Já, ég meina að við erum komin hingað og við erum búin að leggja svona tvær, myndi ég segja, þær þjóðir sem að flestir horfðu til, sem voru tjekkar og hollendingar, og ég meina, er ekki þá alveg slíklegt að við getum lagt Portugal á Ungverja? Byrjum á, já, svona fyrir fram erfiðasta leiknum gegn Portugalum. Hvernig sérðu þann leik spilast? Það fer eftir bara í hvað ástandi Ronaldo verður, þannig ef við tökum Ronaldo og taugum eins og við tökum Robben inn á Laugardalsvelli þá eigum við mjög góðan sjansa því að Portugalarnir hafa ekkert verið að spila neitt sérstaklega núna í undankeppninni. Hver verður besti leikmaður íslenska liðsins á mótinu? Ég heldur þeir eru nú ekkert að hérna, fara neina grágötur og það verður Hannes í markinu, sko. það liggur svolítið vel á honum. Sko. Markaðasti leikmaðurinn? Það eru Gylfi. Hvernig fer Portugal Ísland? Ég ætla að vera mjög bjartsýnn að segja 2-1 fyrir Íslandi.